Good morning jotono. Hai lamso no ani katal video. Tini hingke ang parani thangsinai. Hingke tini hingke ani samung bo kabangma ko. Tinda samung rong no funo gana tam samung ekta hingke to class am sawin orsina. Tei duita hingke ang funo gana ang boro thangka. Ke nai tongni ani video joya gari pai thak jora tabuk hingke ang ani nokni ongkhori tongo lama jora. Tabuk hingka hingke ang gari kagra kha hingke o gari bai ang tabuk bisram monjora thangui tongo aron simi hai gari change khlai tauno thangnai norngai tongdi tabuk ke bisram monj bazaro mo khadang paina ni phaimani hingkhom pai bai kha hingke no thangsinai gari romai tabuk hingka hingke ang gari kagra kha hingke gari tabuk o gari bathagui kha hingke ang aron simi class o thangnai hingke class pai malalai sinai hingke tabuk ke ang class pai manani ro paisok paikha iko omo ke manai bino sarap sare eskai ang te kaisa samungo thangsinai ông bà chỉ bằng cho quảng ông bà mẹ nó hẳn sẽ mang khẩu súng cũng phải cho nằm làm thôi người thuộc ghê mẹ có giúp không một đằng thay được lại khẽ nó một thời gian cái hát của tôi chẳng cả nó mày có chút àจับข้างบนมือฝุ่นแม่กูมองแสงเราเลี้ยงไม่ใช่แม่กูตาสิยกแรงกูสุดตัวนี้เคปาปอร์เชียร์ซักก็มาเคมือการมอสเตนเคตาบุกมือจังกันนั่นดูตาบุกเคทั้งชิ้นยังเปปาร์บุษตัวจับตาเคสตูดิโอตาบุกสถานีตาก็จะไปจี3:30ตาบุกเคสตูดิโอไปช็อปไปค่ะมิสซิ่งก็ตัวหายไปตาบุกเคหาวินัยกันน้ำมันตามคล้ายตาม Hello. Si film nari tong lagi. Last fight film kali tong suara. Last fight kita. Ko last fight film. Tam film sa? Badol. Hey my. Cặp phải cái thu ta bái lại à cô số rất chiang tabuk bini sam borom jak tabuk ngangke angke naisim jak fine music man tugush kanchong khanono ani langani bagino tabuk hangke ang rasamna bagai yang hawi phaika yang khano ye sirok soroi nai ani mobile cover o rang ton marung no hone manai tongo bini bo hangke resam grana tabuk ga dako Siari kelai pantai thai mujangai tong mahai nini gana re kewe nini sang pile angai tawa nadiang nini loge thaya sang ni bagai no tong na thaya sang ni bagai no tong na 하마 속이 안 고. 그래 가볼래 가. 나와나 디야. 어디 너 켜사. 바데타 나장에 동마하. 니가 나가나 이렇게. 나와나 디야. 나와나 디야. 나만이 망가요. 아무. 됐어. 자, 마시다. 시야리 갈라이 반대타이 문장의 동마하이 니가 나가나 이렇게 니니 샹 비니 응을 나와나디야 니니 로기 드야 샹니 바비노 동나 tabuke rasawi paikha kersabai ako yang tabu yang ngores khlai tongo kisa tabuke shalajak sukha
Utribo paikha bokrokbo sajak hinkeba kisa haino rokowi sorry rok sisrangno honai tongmani hinkhe tabuk khe kamrok paikha pura tabo ongkhorui mankha. Tabuk khe paigra kha studio ni samung hinkhe duita samung paikha tinini tei kaisa samung tongkho tei kaisa samung no nugui mannai phunuknai hinkhe tabuk hinkhe gari phai tongo gari bai tangsinai hinkhe tama samung rok no aro thangni direct phunuksinai. Tei kaisa samung hinkhe eko faisuk paikha tabuk omono tinini paithak samung. Tabuk hinkhe chwng green room o thangui tonglaikha eko morok hinkhe chwngni tinini mungsia jotono dol jotono janja poja khachilai thanglai tonglai chwng. Hinkhe mo khe tinini chini green room hinkhe ang tamo ready rok wnggrana ready wngmani norok no phunukliya norok nugui no tongo swkangni video rogo. Sorry apa di sana? তোমার নাম কি? শিনজা বিকি। Hello, Omoke tinini chini pandani khoroksa jotoni okra ang bai bamjagui bini babo baisi bamjakna solia ani kudok thungsukha ni bwkhwnai rok tam khaibai kha hingke bono sarapsa bamoi tabuk khe ready sinai ta. Tabuk khe ready wngwi achukgui tongkha ayang ukulogo chini service dek koloi boro chabui tongo khe ani logi o tongo ani gana o takhok pani jama piano jotono siniya bono joto siniya phano baksali sininai khe takhoga kasbo ayang gan khanawi tong malia mosais tongsi. Ready rok wngwi yakoi tabuk khe maichanani phaikha. Bagus ya. Kayak mas saya bawa ya. Tabuk khe maichabai green room o haphaikha hingke paisa tongphino ang marajabsinai.
To tini ni video sung sithang ke tini salsani ani samung no joto no video ni bisinti share khalai kha khlai no ani video no chajagana te hamjaga na hinai share khlai na hinai ke chini pandar bahai ka comments khlai sana tapok di joto no belai ke ham pa namsa hamja muri tomon bagi malai fini next video.